Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai October tarik 30 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, October tarik 29. Manipur State Power Distribution Company Limited khatni Manipur Police rui Manipur tuang district azuh khou electric piu how bammei ta zausin gut kanmei khou kaikhun rik 701 ta nimtow kan the. MSPDCL khatni Manipur Police rui raid tatkei kanmei tei October 22 khou rui 28 lungc khou e. MSPDCL rui raid tatkei kanmei tei mei piu howmei rui electric department khou syan bam azuh kabam thay makna amaan bammei hei gay mbu ku khang rui e twna sa kan e. MSPDCL officials theilayna Manipur khou electricity kapangh thangc rui laguang bammei hei bu khou rik 6 crore mbu tuang e tiki electric consumers khou rui syan kakha guang datmei swna thu bu khou crore 40 de twna sa e. Power per unit hei dangka 11 ni tuang e tiki consumer khang dangka 5.5 khang tii bam tuang e twna sa kan e. Tingmik khou mei piu gaymei ganv khou khwang khat khou 760 megawatt piu e kumna piu raumei ganv khou rui khwang khat khou 730 megawatt piu e twna sa kan e. Mi sang khou rui mei piu howmei ta Churachandpur, Kangpokpi, Bishnupur, Imphal East, Imphal West, Senapati khatni Kakching khou phu gut bam tuang e twna sa kan e. Mi ta khou MSPDCL rui ringu low tension LT consumers tuang power supply sei tii ntha kan the, mi tei outstanding bill sw nthan makmei zaeng rui e twna sa kan e. Mi lungc khou Executive Director, Commercial MSPDCL, Kamei Kaikulung rui high tension HT consumer, government offices and departments khatni LT postpaid consumer guay ta bill hei kaganv chana palou o, kumna ge thei electric connection hei laganv bam nuh e twna sa kan e. Noney, October tarik 29. District Child Protection Unit, Noney, Social Welfare Department, Government of Manipur rui langna NG Memorial Hall, Longmai Bazar, Noney District Headquarters khou Juvenile Justice Act kum 2015, POCSO Act kum 2012 khatni Prohibition of Child Marriage Act kum 2006 lam khou one day awareness and advocacy program tatkei kan the. Awareness mung khou tei Dr. Chandra Aroju, IAS, Deputy Commissioner Noney rui chief guest swlou kan e. Sheikh Mohammad Hassan Ahmed, MPS, SDPO Nungba khatni Palmei Kakhuran, Protection Officers, DCPU Noney rui guest of honour khatni functional president swlou kan e. Program khou tei M Poukindin, Chairperson, Child Welfare Committee Noney, Advocate Razianpou Pamei khatni Baihmei Child Care Institute tuang staff nunc kazauhlou kan e. Tamenglong, October tarik 29. Liangmei Naga Council Tamenglong Zone Manipur rui langna October tarik 29 nung Jadonang Park, Tamenglong Headquarters khou Chaga Ngee kum 2024 khwang 11 lau thuan keymei ganv khou tatkei puni. Chaga Ngee hei Liangmei nunc rui tingkum pum lau khou rui napbi laguang ngammei tang pupouc dau rui ngai guangmei khum ngai daic liangmei e. Mi hei thuanc kumei khatni sw nthanmei ngai e. Asai October tarik 29 Jadonang Park khou tatkei nimei Chaga Ngee mung khou tei Angambou Kalengta, CRPF Assistant Commandant Tamenglong Headquarter, Dikambou Wizunamei, SDPO Tamenglong Headquarter, Manipur khatni Wanzengdin Daimei kaniw rui chief guest, guest of honour khatni chief host swna kazauhlou puni. Paris, October tarik 29. Ballon d'Or kum 2024 Manchester City khatni Spain midfielder Rodri khang tii kan the. Voting khou tei Real Madrid khatni Brazil player Vinicius Junior rui second kumna Real Madrid khatni England player Jude Bellingham rui third khou guang kan tuang e. Vinicius Junior rui kakhang Ballon d'Or tii kan makmei tei kamei racism ta nuh makmei lian gaylang tina e twna sa kan e. System khou simei ta nuh ni makmei player nunc ta football governing body rui laa ni mak ge twna Vinicius rui sa kan e. Tuesday nung tatkei kanmei Ballon d'Or mung khou tei Real Madrid rui Vinicius Junior khang tini tuang ramh the twmei thay reyna boycott sw kan e. Kumna Real Madrid tuang players khatni coach kaguayna Ballon d'Or ceremony tei boycott swna guang kazauh kan mak tuang e. Mi ta khou Women's Ballon d'Or Award tei nthei kum laa kanmei Aitana Bonmati rui laa dat mei kan e, kamei Barcelona khou rui e. Tat kanmei kum 2023-24 season khou Vinicius rui Champion League, La Liga khatni baihmei individual award azuh ni nphang kanmei khou Ballon d'Or hei laa rap pung di the twna ning bam gay tuang e tiki World Cup ngam kanmei Rodri khang tii kan tuang e. Real Madrid rui Best Team of the Year awards laa kan tuang e, khatni kaniw tuang manager Carlo Ancelotti khang Manager of the Year ni tii kan tuang e. Tiki Ballon d'Or ceremony tei boycott swna Real Madrid khou rui ganv khatna sini guang kazauh kan mak khe. ESPN Brazil rui Vinicius khang award tii mak kanmei khou historic robbery twna hi kan e. Marca newspaper khou Real Madrid khang swna Ballon d'Or hei mak khe twna hi kan e. Ballon d'Or hei players gaymei khang tii makna politics khou award hei kadah sw the twna cham azuh khou hi muai kan e. Award tuang criteria khou Vinicius World Cup ngam makmei zaeng rui laa nuh mak ge twmei tuang nai e thei Real Madrid defender Carvajal khang tii nuh tuang e twna AFP khou hi kan e. Ballon d'Or khatni UEFA rui Real Madrid ta chakhwang sw mak ge, kumna chakhwang swlou makmei bam khou aniw tat lak ge twna boycott tei sw kan tuang e. Theatre du Châtelet Paris khou Vinicius le Jude Bellingham khang hu liangmei bam khou kanei zanna blou bam tuang e tiki guang ni tuang ramh the twmei thaymei tang laganv dat kan e twna cham tei rui hi kan e. Tamenglong, October tarik 29. Affected Land and Properties Owner Committee, ALPOC rui civil society organisation khatni public guay rui rampouh nunc tuang rights ta chakhwang swlou khang tat gut bammei agitation khou hei machuanglou khang zaenghuay kan the. National Highway phey khat tamruhna chanei Tamenglong Mahur Road taanv bammei khou hei ALPOC rui Zero Point Dailong khou rui kilometer 96.8700 Jiri Duithuak nganv hei rampouh nunc khang National Highway Act 1956 or 2013 theilayna kazi naimei compensation hei tiilou nina de twna agitation or bandh hei September tarik 22 kum 2024 khou tatkei kahouh kan tuang e. ALPOC rui press note tiipat kanmei theilayna October tarik 19 kum 2024 nungc tei Deputy Commissioner ta pary rana agitation tei kaganv asa khang nthaklouna bam tuang e twna sa kan e. Kumna ntaw hei construction company nunc Zandu, RDPL khatni KCC rui taanv hei taanc kahouh datna bam the. ALPOC rui company guay kaniw taanv taanc chuyna taanc dat kandiu khang laalou datna bam the. Tiki secretariat level khou rui ramhmei thei Ministry of Road Transport and Highway biakthangc rui land owner nunc tuang demand hei taanv swna taanc patlou khang sinthau kahouhlou mak ge thei construction taanv guay hei bandh swmei taanv tatkei dat puni twna ALPOC office chathangc rui tithaylou pi tuang e twna press note khou tei hi kan e. Imphal, October tarik 29. Manipur Chief Minister N Biren Tamenglong District khou kalaihmei azuh hei ntaw tuang government rui phungc guanglou bam the twna sa kan the. N Biren Singh rui Tamenglong khou sports infrastructure, water supply scheme, food security khatni road project azuh Tamenglong khang talou kan the twna sa kan e. Tamenglong tingnaih luan. Banchatbu, tarik 30 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin naih nai e, zingbangc tingmau e. Banchatbu, tarik 31 kum 2024. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin naih nai e, zingbangc muang nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thuanckumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Kalam khatna salou dat ni e, sam thu tat kanmei ganv khou Miss Gainiliu Kamei rui sualoumei lu, tikuloumei ganv khou meic kaguayna rui zauc chuyna zauclou, gaymei tuang latsa azuh rui comment tiilou khatni share swloumei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel khatni kadai swna Miss Gainiliu Kamei biak thangc rui neihlamei thuanckumei ndauh e. Kumna chulou, thaylou, zaucloumei kathuicna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam mbuna naimei sw kandiu o. Asai nga nangniw rui machuanglouna bammei kum guang nimei tuang ganv khou ni mbuna machuanglou padiu khang meic kaguayna khou zaenghuaymei le kazauhna sa ndauhloumei tuang the. Nthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna cham king nchamh dalou khou neihlamei tingmik sw khou thuanc ku the.